Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Doctor Wakar Uddin, Director General of Arakan Rohingya Union, Amerikáttu hoiddé. Añár torfóttun, añár Rohingya bái boin bekkún, Arkanor bútore asé de ítara, Bormar bútore asé de ítara, ar Bormar baáre asé de ítara, bekkúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Ramzan Mubarek abar. Ehón añí onoráre diyan ekkán hotá hoitám sai, añárar Junor maze ziba Black Day asé, íbar babote. Ehón añárar ar de asé Black Day íba kiyólla óiye de, yián beci zanon beci zoruri hotá, añára kome hoi fari. Añárar Black Day íba June 2012 or maze cúru óiye. Añárar de asé koumor de asé Borma hukumote Mog loiyaré extremist ókkol loi, Borma hukumotor extremist ókkol loi miliyóre añárar koumoré dóngco gorí felaibólla, hótom gorí felaibólla, íba de asé program ziba cúru óiye 1962 ttu cúru goríyóre. Hodún campaign goijjé añárar Rohingyar ar against e Borma hukumote. Híba de asé zari raikké de jinis 2012 or maze abar goijjé. Ehón onorá bekkúne hoi faro, Junor maze, Junor 3 tarikor maze foila, añára de asé hodún, Borma hukumote extremist ókkol loi miliyóre, Mog loiyaré miliyóre, de asé hodún mamala uggúa banaiyóre, añára hodún Myanmar Muslim tobligor estemar manúic aiccé de híinoré de asé Arkanor maze ítararé attack goijjé, háitte maijjé. Jun 3 tarikor maze. Hé babote añárar koume yó, Rohingya yó bordac gorí no fariyóre kissú de asé peaceful demonstration goijjé, hono violence no. Toi yiánor babote, yián loiyaré de asé, ehón añárar de asé Moge ar de Borma hukumote, Borma intelligence e miliyóre, faibar bottu faida tuliyóre, Junor 10 tarikor maze de asé, añárar de asé toba gorí felaiyé. Aikká hor maze, Chauto maze, Pauto, Ramre, Pounaju, Fatturigila, honókkan zaga baki no raké. Fara ókkol zalai di felaiyé, gura Arkanor maze. Cúñço fara, dhoóñr fara. Manúic, hoddúr manúic sorkar ói giyói. Aijja ehón 1,40,000 manúic IDP camp or maze asé. Baáre de asé hár zagar maze, India óite Bangladesh, Thailand, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka, hár dec ókkolor maze, kintu Australia ot foóñiccé, Europe ot foóñiccé, America maze, Canada foóñiccé. Ín beggún de asé Borma hukumote plan goríyóre, de asé, ei jinis ín ofan goráiye de onorá beggún zano. Toi ín beci hotá hoó no foré babote. Toi ehón añárar de asé campaign híba de asé tará zari rakíbo. Híba de asé añárar koumoré, Rohingya koumoré hótom gorí felai fare fán. De asé tará híba strategic planning taráttun. Toi añáráttu to ehón ei Junor maze ziba añáráre 10 tarikor maze, 3 tarikor maze manúic, Myanmar Muslim ókkol mariyóre de asé hótom goijjé, ar 10 tarikor maze manúic beca beci zalai, ottacár gorí felaiyé, fara zalai di felaiyé. Hínor babote onorá hámica, añí acá gorí, onorá hámica mone rakíba, añárar generations, nati futi uddúa de asé, ibá de asé din ibá manaibálla bóliyoré. Toi ehón onorá Arkanor maze asó de ibá, ítara de asé ehón hámica hoóide hotá ibá ehón unity táa foribó, ittihad táa foribó. Ehón onorá asó de híyan de asé hóbor aiyé, beci añáttu beci dil itminan hé babote. Onoráre ehóno kucíc goríbo niyalaibálla. Nizor decóttun, Rohingyar decóttun Rohingyare niyalaibálla kucíc goríbo. Toi onorá ibáre resist gorá foribó. Onorá niyoli no faribá. Onoráttun, onorá táile, onorá Arkanor maze táile, añára baáre así de ítara, United Nations or maze, US State Department or maze, OIC r maze, European Union or maze, zedún ham gorí, ham ín gorá zaibó. Onorá táile gorí faridde. Toi onorá híyan de asé hámica, onoráttun de asé mone raká foribó. Dec sári gilé goi, añáráttun, añára hótom ói zaiyum goi. Ehón onorá óiye de añárar takot. Decór bútore asó de Rohingya bái boináin ókkol, Arkanor maze asó de ín beci duk faddo hoi fari, beci tokolif maze asó de hoi fari, kempor maze asó de ítara, ar kempor baáre asó de ítara, fara ókkol asó de ítara, manúic de asé, ehón mas óiye gudda mas sai no fare buli hoór, héndilla obostár maze military operation soler buli hoór. Manúic dórer, Buzidongor maze manúic de asé, hoddúr manúic de asé, ziyónor maze duk far. híin beggún de asé, hóbor asé. Ei jinis ín onora de asé, tokolif goríyore, edún tokolif ódde, tokolif fai baade yó tái faredde hían bordac goríyore. Toi onora de asé tái faille añára onora ham gorí farir. Ham mumikká zai faribó. Ar ekkán bicí zoruri hotá hoitam saidde, Human Rights Council. Gotobar maze Human Rights Council or maze fact finding mission ola buli ore de asé hotá bicí hoó giyé, onora deikkó hín video maze. Hé hotá hín bicí campaign gora giyé, alhamdulillah, ibá kamiyab óiye. Ibá kamiyab ói ehón onora hoi faro, tinnúa manúic de asé Human Rights Council e de asé baiccé, delegation zaibolla buli ore. Incállah, añára kucíc gorir, delegation ibá, three member delegation Human Rights Council ottu fact finding mission ibá goli fare fán, Borma hukumote cooperate gore fán. Borma hukumotor pressure diya tá foribo e babote, toi onora dua goro, itara goli fare fán. Ar UN ók, dusra international organization ók, zedún mission ókkol aiyé, onorar ekkán hotá hoitam saidde, onora de asé, kullum halla gori de asé, tarare de asé sualor juab diyo. Ehón no doraiyore, tarare de asé privately faile privately juab diyo. Kiyólla añí hoi fari onorar hótora maze tákiba de híyan tarar hotá, onorar, tarar de asé delegation or hotá hoile, de asé onora de asé hótora tái asé de yián hoi fari. Tar baade de asé Rohingya hóde nam híba luwat táiba, Rohingya hóde íba nam luwat táiba, ar Rohingya right or hotá de asé hoóat táiba, incállah. Toi onora zodi híyan gorí faille, añárattu eta ham bicí aró asan óibo. Tará, UN or manúic ókkol international delegation zaiyóre, sóke saiyóre aibó de, hín dekíle, tará si dekíle, añára kintu ham goitté aró cúbida bicí. Ehón onoráre añí aros gorí de, onora ze rastat asó, e rastat táko, de asé ettehádor maze táko, Rohingya nam de asé loiyaré openly, ar Rohingya nam híba, Borma hukumote mici no fare fán, hótom gorí di no fare fán gorí, onoráttu híba openly international community loiyaré hotá hoó foribó, ar right or babote, hítara aibó de ítarare. Onorar Arkanor maze aibó de ítarare. Toi ehón añára beggún miliyóre, Borma bútore asé de ítara, añára baáre asé de ítara, beggún miliyóre añára right faibálla buli añára fight gorát táikkum, fight gorát así. Onorálla beggúnolla dua gorír, Romzan mac yiánor maze onorár ibadat de asé Allaye kobul gorouk, añárar right aiyók, onora cántir sáte táki faro fán. Onorálla beca beci dua, onora yó añárálla dua goró, aró ham beci gorí fare fán, kamiyab ói fán. Hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.